Sikchak, teacher, mastor. Kisan, farmer, harong houh khe chánaiha. Sainik, soldier, sena. Deso ni baoh saoh ni phraing pho rimai nai rao. Chikitsak, doctor, doctor, boido. Chini kau bai khe boido. Nyayadhish, judge. Judge mane bichar khenaiha. Supreme Court ong ba High Court wo. Abo ni bichar khenaiha na khe judge. Chalak, driver, gari cholinaiha. Dalal, broker, chama jani brouh, brouh keni no malai ri ye rangkho poicha nai rao. Lipik, clerk, office rao wo lekha rao soisao naiha. Lipik, clerk. Chaprasi, peon, school rao, office rao wo ghonti, dar, touhnai, register rao la tuibi naiha. Chowkidar, guard, school, office rao wo gate wo tongnaiha. Mane gate nuhnaiha. Darji, tailor, ri sunaiha. Mane bini ri kta rao, mita rao no kutai khe su ye chánaiha, chánaima. Chánaima pho, chánaiha pho. Nai, barber, khnai rao ra ye chánaiha. Muchi, cobbler, juta rao, yakhlah rao kchihmo snamnaiha, suhnaiha. Mane juta rao kchihmo, yakhlah kchihmo no snam ye chánaiha, abo no khe cobbler ya muchi hing phi. Nalsas, plumber, plumber khe tui pipe rao snamnaiha. Snamnaima, snamnaiha. Chakkiwala, miller, ata rao, mai rao sunaiha. Sunaiha mane phrehnaiha. Chini kau bai khebu sa salai phi sunaiha, sunaiha. Lekhak, writer, boi rao, rengkhokma rao, kobita rao soinaiha. Gayak, singer, rchanaiha, rchanaima, mane singer. Abhineta, actor. Actor mane boi thungnaiha, film thungnaiha, album rao thungnaiha. Actress, abhinetri, actress. Actress mane heroine phi ou. Gan, boi, film thungnaima. Khilari, player, khela thungnai rao. Khela thungnaima, khela thungnai rao football, cricket, je badminton, volleyball, je pho, abo khe player. Adhikari, officer, houhgra ktor rao. Mane, houhgra, brouh houhgra, adhikar, adhikari. Biman chalak, pilot, nouhba wo binaima manoi no cholanai rao, plane cholanai rao. Sangbadata, reporter, mane khupor sanai rao. Khupor sanaiha, khupor sanaima. Bikreta, salesman, jater jat manoi phanaiha. Mane dugai manoi khenaiha, khe salesman pho hingphi ou. Prabandhak, manager, jai jai khe rinaiha, school management, bank account, abo khe tongphi ou, bank manager tongphi ou. Abo khe manager, manage khenaiha mane jai jai khenaiha. Kasai, butchers, muithang tai phanaiha, a ha, boi ha, tau ha, bo ha, jater jat. Mane mangso phanaiha. Safai karmi, sweeper, nouh huh sikhlai, sukhlai naiha. Ma sai ba sukhlai naima, mane sweeper hingmo khe. Mali, gardener, mane khum bagan rao jai khenaiha, tui lunaiha, lunaiha, nainaiha. Mazdoor, labour, nouh rao, lama rao ni kam tangnaiha. Jeba bosta khusanai rao, mairang bosta khusanai rao, abo khe mazdoor hing. Mistri, mechanic, mistori, nouh huh rao tangnaiha, building rao, lama rao, bo tangmo, mane mistori hing phi ou. Jemon gari rao snamnaiha, bana pha bo no mechanic hing phi ou. Barhai, carpenter, mphang rao, sor rao ni manoi snamnaiha. Mane mphang jat jat, mes rao, chair rao, achouhthai rao banai ye phanaiha, bo no khe carpenter hing phi ou. Parichalak, conductor, khe handyman, driver ni pal. Sunar, goldsmith, rangzag ni manoi taohnaiha, ya phanaiha. Rangzag ni manoi jat jat phanaiha, nachai rao, tma rao taoh ye phanaiha, bo sunar hing phi ou. Luhar, blacksmith, tuhkola rao taohnaiha. Luhar, sor ni manoi, abo hai luhar abo khe. Dhobi, washerman, being ni ri chum rao su ye chanaiha, mane ri snu sna no boi bai su ye, abo no lih khe khe ye nai ra brao khe. Abo khe, thanks for watching. Naimani bai ye khakchang ha joto.